Danki pa tur tur kos ta sa ku keda ku nos gobierno via e programa. Bendishona kada un ku tin parti den e programa ta pasando pa nos loke ta sosodé, asina nos tur por sigui trae pa nos por sigui hasi trabou orguyoso apesar di ki kontratempo nos sabi nos keda tòg Hesus ta esun ku ta duna, Hesus ta esun ku ta bendishona e mes ta esun ku nos tin ku alsa su nòmber pasobra su nòmber wòrdu glorifiká pa Gloria ta Dios. Danki pa tur kos keda ku nos sur Tata Santu den nòmber di Cristo Jesus. Amen. Ok, pa nos kuminsá awe mainta, nos a pone e tres mesanan aki, riba tur tres mesa tin koffie. Esnan ku no ta den mesa por sinta na un dje mesanan. E papel ta un papel ku un pèn. Sí, e papel blanku. Bon, riba e papel nos tur konosé wega di hangman, tòg? No? Hangman. Awor nos ta bai siña. Oke, e wega ta bai ta lo siguiente. Kada un mesa ta un grupo. Un grupo bèrdè, un grupo blanku i un grupo kòrá. Bon, kada un mesa ta haña un chèns di bisa mi un lèter. Riba e papel tin un, na un banda tin un pa un frase, na e otro banda tin un palabra. Bon, tin e strepinan. Ora bo mes haña bùrt, bo sa tin ku deliberá huntu anto bisa mi un lèter. Si e lèter ta den e frase, nos ta skibié, bosnan ta bolé haña un chèns. Si e no ta den e frase, e wera e otro mesanan ta haña chèns pa bin rei un lèter. Nos ta keda rei rei e lèter te ora nos forma e frase ku e palabra ku tin riba e papel. Ta komprendibel? No, kaminda e strepinan ta, e strepinan tin bai forma e palabra. Sí, strepinan abou. Sí. Sí. Tur kos ta na papel, mi. Bon? Esun ariba ta kon e koló di e mesanan. E ta komprendibel? Tin mas pregunta? No. Nos tin por bisa lèter, bisa lèter. Tur esei nos ta bisando e lèternan, boso ta skibi, anto e rei por rei riba e palabra ta. Bon? Nos a kuminsá, nos a kuminsá ku esun tin mas largu. Ok, bon, nos a kuminsá ku mesa number, mesa blanku. Nos a deliberá, pero esei mesa blanku ta pensa, mesa kòrá ku mesa bèrdè tambe. Pensa un lèter ku boso ke bisa. Bo, boso ban na mesa berde. Letter M. Ok. Nos no tin letter M. No. Den e kaso aki den frase largu nos no tin letter M. Ki nos ta bai hasi? Nos ta bai skibi M te abou. Gewoon den bashí abou nos a skibi M. Sí, pa nos sa ku nos a bisa M kaba, anto e riba no tin M. Bon, nos a bai mesa blanku. Tampoko. Mesa blanku a bisa lèter B. No tin B tampoko, e ta skibi B abou. Warabi. Nos ta ban ber pa mesa para. A. A. Nos tin A si. A ta e ultimo letter. Des na e ultimo strepi eri abou. E abou eri nos ta skibi A. Okay. Bon? Oye, nos ta ban bek mesa berde. Letter S. Nos tin letter S. Letter S ta bira e di un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho strepi. Sí, einan. E di ocho strepi. Ariba? Aki nan. Ariba. Nan? Aki? Sí, ariba. Sí. Sí. Bon, ken ta skibié? Nos a wak mesa blanku. L ta bira esun despues di e S. Sí, patras di e S. Anto e esun promé abou. Boso cuminsa pensa ki e frase bo ta? Ainda no. Bo, nos a sigui mesa para. O. O. Aha. O ta bin prome ke S. Si? Despues di e L. Di dos L. Tu dos. Sí, sí. Aha. No, ainda. Aki. Sí. Un frase e ta. Despues di e L. Despues di tu dos L, sí. Aha. Nos ta wak pa mesa kòrá. G. G. Aha. Despues di e O. E O abou. O abou. E palabra abou, si. Esun abou nos tin LO, toh? No. Si. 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 Bo a bisa O despues ku dos L. Ha? L, bo ta bisa L. M. M. O. No, O, si. O. Ayanan tambe, esun abou despues di e O eri, esun abou ta bin G. No, esun abou so. Aha. Bon, nos ta mesa berde. Nos ta mesa berde. Si bo lansa un palabra, bo sa ni mas di bisa palabra, sa. Un palabra ku ta forma di Ora el mester blanku yega na beu nos ta bisa. Bisa mi sa e palabra, bisa mi un letter numa. Con amor nos Para, para ver no mester berde. C? No. No tin C. Ok, nos ta ban kuminsa blanku. N. Sí. N ta bira e di tres letter, anto dilanti e prome O. Dus nos a sa ku palabra. Esun di tres ta bira nos, esun mei mei ariba. Anto Prome ku nos ta mei dilanti ta bira uno, dos, tres, ta bira N. Aki, bo ke men? Bo ke men? Sí. Ah, nos vamos mesa para. Aha. R. Aha. Nos a forma e palabra abou. E palabra abou ta bira logra. Ta pensa, nos lo logra. Huntu nos lo logra. Huntu nos lo logra. Aplauso. Ok. Huntu nos lo logra. Ok, nos lo pedi dos. Nos a bòlta e blachi. Oke, nos a come ne wega y nos un partido y ta bira chicken foot. Ok, bon. Esa pana a caba laatste hoy que nos a cuminsa na mesa berde. P? Mesa blanco. B. Nos tin B na e promé. Anto nos tin B na e di kuater. Sí. Claro, nos tin un, un grupo, grupo blanco sa ke palabra kaba. Bon bini. Bon bini. Pero di e manera aki nos kier a desea boso tur un bon bini. Ey, nos a sigui den parti table talk. Feliz dia na cada ruman cu mi no a mira mente aki ainda. Spera boso ta tin un dushi siman y e siman a cuminsa dushi atrobe. Pa nos por haci e parti di table topic, lo mi ta kier a pidi di nos cada uno si nos por lanta den nos bowl nos haña un papelito hel. Sí, nos ta hapiel, nos ta desea. Mesa no, mesa no, mesa paña blanco ki e palabra ta? Fiesta. Mesa cuara kiko palabra ta? Yama ambulans, ok. Anto cama di morto. Ok, esakinan ta tres situacion cu lo por sosode. No es ficticio, pero bo bo sa nunca, cu lo por sosode ora cu nos ta den e cal e campo di colportahe. Mi ta duna boso e situacion y hunto boso lo tin cu delibera con boso lo reacciona y of soluciona e momento cu bo haña bo den dje cu ta riba e papel skibi. Ok? Dus, mi ta cuminsa cu e mesa blanco. Boso situacion ta lo siguiente. Komo kolportor, bo tin ku entregá bo pedido na e kliente. Bo ta yama e kliente i e ta bisa bo, Bini na laman. No tin problema, trese nan, mi tin esei pa bo. Ora ku bo yega, bo ta haña ku e ta den un fiesta kantu di laman. Na e fiesta bo ta haña bo ku hopi persona i, naturalmente, tin e bebidanan alkohóliko. Kon lo bo reakshoná i kon lo bo hasi den un situashon asina? Boso tin dos mi por deliberá esei. Sí. Boso deliberá esei. Bo skohe ke ta sierto, bo skohe ke ta es ke ta tin un fiesta si ku tin bebida alkohóliko. Mesa kòrá, boso tin ke yama ambulans, tòg? Oke. Yama ambulans ta lo siguiente, E persona cual bo a bay colporta na su cas, despues yega na un cas, prome biaha, bo a bati na porta, e persona a bisa bo drenta, e persona papiando cu bo, de repente a cuminsa hala rosea poco straño, bo a ripara cu epa tin algo ta bayendo robes, y a ripara cu e persona a bira malo. Pues lo bo tin cu yama ambulans e persona. Kon lo bo tin ku kon lo bo reakshoná i kiko lo bo hasi aparte di yama ambulans den un situashon asina? Ok? Mesa bèrdè boso tin? Kama di morto. Ok. Boso ta yega na e kas. Ora ku boso yega na e kas boso ta mira famia, pero boso no sa kiko ta pasando. Bo por entra paden, bo ta mira ku tin un persona den e kas ku no ta esun ku bo ta kolportá riba su kama di morto tur famia t'ei pa yama ayu pa despedí. Kon abo lo a wak a e momento ei ora bo yega? Ainda no. Esei ta e ta kuminsá hala nos graso pa senan, pero rei net e momento ei pa yega pa entregá ku ki haña bo despues. Kon lo bo hasi? Puntr'é kiko ta motibu e bai flou. Te a bisa por si acaso ku por ripití trobe. Nos tin 30 sekondo mas. 20 sekondo mas. Otro persona, dus por ehempel, boso tin pan, por ehempel, di bo tata di por. Sorry, kon lo bo hasi pa Romana, e tempu a pasa. Enis, Nos tur ta kla di deliberá? Nos a pensa el a bon kon nos lo bai hasi den situashon asina? Sí? Ok. Mi ta bai kuminsá ku mesa blanku, komo ku boso haña e papel bèrt promé. Mesa blanku, un hende ku no tin algu den boka pa papia. Laga nos skucha por fabor. Laga nos skucha. Lata para, lata para. Lata para? Ok. Nos a celebra asina di grupo ta un fiesta, anto den fiesta papel ta bisa tin alcohol. Anto ora bo bai e fiesta bo tin cu presenta e bo ta yama e hende bo ta para e otro ya tin. Papel dura hermana. Bon, papel duro, papel duro. Bo ta drenta si. Ok, bo tin cu yama e hende na porta esun cu a yama bo, anto e ta bin pa pafó, pero nos tin cu tene cuenta e ta den un luga caminda tin fiesta, anto e fiesta tin alcohol, bo tin cu wak ora e bin asun con e ta reacciona, wak su wowo pasobra tin di ora nan bebe bo ta mira den nan wowo cu nan bebe, pero si e no ta di e bebe anto bo ta bay entrega e E buki bo mester ta masha curioso bo tin bo guan cu bo entrega e fecha cu bo dor pasobra ora nan ta bebe anto bo entrega nan e cos tin bia nan por lubida si tin un papel por tuma entrega tal tal fecha e por bisa bo ta duna mi anto asina ami ta bebe e ta bon asina e ta bon asina hermana no a scucha e ta bon asina Ora nan ta bisa yen ku nan ta lubida, anto nan por trae ku kiko kasi kasi ku nan yen ku ki pero ta bo prueba ku bo entrega e buki. So esei nos tin ku tene kuenta tambe. Amen. Danki pa nos grupo di mesa blanku. Mesa, na mi bai ki mesa berde. Como ke sa na mesa kora ta besa ku come ainda. Si cama di morto. Alo Santa Barbara. Cama di morto manera pa entrega e morti e ta sun a quasi repetido. Manera maya es e ta den un cena di cama di morto familiar cu ta den su ultimo momento. Si ora mi yega mes e persona mi mira e persona tambe ta levanta na cama di morto dilanti cama di morto den e cena lo mi trata yam'e wak si e por bini pasobra ta sega dje pa bini wak ku ne por bini tende un rato anto e ora mi ta splik'e e motibu ku mi a yega. Ki ta e motibu ku mi a yega na e momentu ei? Bo ta pa hasi entrega di buki. So si e ta pèrdisi tòg pa e pedido bai dor, anto mi ta puntr'é tambe na momentu ku dor ku mi a mira e esena ei, mi ta puntr'é tambe si e ta dispuesto te ku e famianan tambe ku nan ta deseá di tin un pa mi hasi un orashon pa ku nan. Amen. Danki. Danki nos ultimo grupo mesa kòrá. Boso situashon tabata di yama ambulans. So e persona a bira mal ora bo a bai entregá e buki. Kon boso a deliberá pa esei sosodé? Ene bira malu di mesa pa tuma su kondishon. E bira malu, ke pas'é? Yama nos su nòmber. Wak direkshoná. Primero di direkshoná bo tin ku primer kiko kiko ki falta ei primer di e ta bebe ne remedi dikon pakiko por eso mi yama ambulans anto si ta hopi èra si si bo no reakshoná primero bo yama bo yama ambulans. Si mes bo yama bo lama tin di am direkshon adrès unda tur bo bin. Dura ambulans bin di mes i ta sigui te ku e ta ta yama bo ku un situashon onverwacht riba bo ku bo no sa komo tin ku hèndel. Ya e tema kon mi ta hasi. I mi ta mester tantu ta hasi orashon si pa tur kos ta sali bon pa riba un balans. Pasobra un situashon hopi onverwacht riba bo. Si. Awor bon, danki. Dikon mi a bini ku e tobalnan aki? Pasobra manera boso mes a bisa, ta kosnan ku por sosodé den e kampo ora ku bo ta bezig ta kolportá. Anto tin momento, si bo no sali prepará, kual ta si bo no a pasa den bo estudio di Beibel parti meinta, si bo no a konektá ku Dios parti meinta, bai tin momento ku ora kosnan sta presentá, chèns ku abo mes ta pèrdè kabes na lugá di bo buska moda di yuda e persona den situashon asina. Anto e ta zona pret tin ora, sierto manera, por ehempel esun di e fiesta, pero ta kosnan ku a yega di pasa di bèrdat. Solamente den e momento aki nos ta pone den un situashon tiki fiktisio, tiki mas dramatisá, nos bisa asina, pero e por ta asina, si. Bo tin ku hasi orashon tambe, sa. Den tur situashon ku bo haña bo semper nos hasi orashon. Awor aki mi tin tres otro kaso mas den nos man. Mi ta bolbe parti nan, nos ta bolbe haña nos dos minuutnan, anto eri nos ta bai sigui pa siguiente parti despues. Ok? Imagi ku e papelito. La mano inocente. Bo poi kareta a para. Bo ta na kaminda pa bai riba un herido anto bo outo a para. Kon lo bo hasi? Bodega no bai entrega e pedido, pero e persona ku ta ku bo òf ku bo ku a bai entrega e pedido na dje, bo ta mira na su papia ku e mester mester di Dios e momento ei. Entonces no debe hasi algu. Si, dus e mester e por suicidá su mes òf e por por hasi un daño grandi na su mes. Anto úniko kos ku puede hasi es Pero e persona no ta bisa rasoná ku bo, dus bisa bo so ku. Guarda e kabaal ku boso a haña. Manera e ta bisa buki a kaba. Bo a bai e situashon tambe e buki a kaba. Nan di sa por a te aki un dos tres luna e buki ta yega. Bo hende a pagu'é dus ta esei pa bai tuma pa bo entrega e persona. Exacto. Nos tin binti minuut mas, binti sekondo mas, sorry. Mesa para boso situashon. Boso por a splika na nos kon e ta, kiko ta e situashon, anto kon lo bo pake a? Mayo un pedido di un sano fuerte ku un batido. Despues e señora mes a yama mi trobe di besna aki kiko mi tin p'e di tratamentunan pa pa kurpa. Mi di ku nesna ki ta planta e bo bis'é besna ki ku e bo trese planta p'e djabièrnè. Pero e planta mi tin ku trese dje promé sete promé mi ta di diesdos. Hermana di kurason mi tin hopi gana di biba koloshi. Mi ta kamina mas pero ku e ta biba ku mi mes. Ma yama su shon. Nan di ku mi no tin planta. Awor adelantá un shon tin ku paga mi 192 seldu peña su plantas. Ma e partida e planta pone na kas. Esei ta promé ku e Hulanda. E no a paga mes ainda. Ora mi a bin bèk, mi a yam'é di mi sali Neisa, bin tal di tal dia. Mi ta yama nada nada. E no ta bin kla. Ora mi a sali pa riba ki mi a bai pa bou, mi a laga e planta asina. Kisa mi bai kas. Ma mi kabe boto mi a laga e planta pe. E di mester keda bin kla aka ku e giro tambe den dje ku e konai entre kasá no tin esèn ku e konai. E di mester keda mi ki señora ta trabou nos no por lag'el. Pasobra mi otro koleganan si por hende problema ku otro por bisa nan pero ata bo ta laga asina no. Ta di konfiansa por lag'é. E di mester ta yama mi. Si kende den yama mi. Ora ku a pasa ku mi ama su shonnan di ku no tin planta, mi di mi amor, permití ku ne señora no abi su planta. Anto mi tin move na bus, ke mi tin ku yega laboratorio laga algu, mi di mi ta puntra e shofer di bus, ora mi drenta, meneer ku pasa ku mi akinan plus ayanan, ya mi ta baba, so mi ta riba su bisa na kas di shon. Mi a kuminsá sali kas di algu pa dies, so mi ta por hasi ma promé nada. Ora mi a yega, mi a yam'el, E di ku mi neis, mi no a habi e buki. Mi tin su obede será ward'é usa. Mi di, mientras mi no paga bo, mi no ta habié. Mi di, amor, danki. Mi di, neo, señora por sta den stupi wardá mi, pasobra mi ta yega tur ora. Mi di, si mi ta sta den stupi wardá bo. Ora mama yega ponte anchi mei a bus. Dios a laga mi un primu di mi mama. Mi a yega laboratorio, hasi tur kos, bai, i nan ta bai un pedido, mi a laga e kai afó, mi bai ena. Mi a yega, e shon ta warda mi. Niun bus yori, mi ta yega tuma esei ke shon. E shon tabata un dia su mi ta kòrta so mi tin pura. Mi ta yega na Pontianchi, na bòchi ta pará asina aki, un mucha ta wak mi, Neis, unda bo ta bai? Mi ta den Swax, mi ta tabata bai djariba. Mi ta di outo yega, mi a yega na e sero su kas, algu pasa djesun. Mi mester sinta wak, mi mester bai dun'é les ku mi. Ken ta su shon haña? Mi rumannan komo mi di ku Dios te ta bai dilanti. Anto Dios hermano den tur kos Dios ten su tata mi tin gana di tra ku mi tas tur mi ku ta kibra pero motiva mi ruman e trabou e kolpo toke ta un trabou riba mi kurason un peso mi tin un un kon ta bisa un responsabilidad ku mi no bai por mi konsenshi ta molestia mi dikon mi ta koba ta di Jesus mi ke pa e hende ei sa ken Dios ta anto esei ta trabai dilanti habi e porta pa hende sa ken Dios ta anto e ta so e ta bendishona. En realidad no casi Dios ta un pedi. Pero Dios ta grandi. Dios t'ey. Dios t'ey. Pues rumannan, ta cos cu a sosode cu nos ruman. Buki a caba, anto ende ta wardando bo yega cu e buki pa caba perece. Pero. Asina nos yama riba Dios, nan ta bisa e ta move shel i tera pa e yuda nos ora nos yama riba dje. Nos pensa bèrdè. Boso situashon a tokó lo boso a resolvé. Para kiko bo ta men e auto E auto para kiko bo. Bayendo bay entrega e pedido. Para mes dino hasi oracion na Dios pa Dios tuma control. Anto despues nos tuma contacto cu e persona splica e situacion cu mi a yama den dje. Anto pa normalmente ora lo mi tin ku kue bus pa mi yega serka e persona pa mi entrega e buki, e pedido. Danki na nos grupo Mesa Berde. Mesa Blanco, boso situashon anto kon boso lo a resolve? Òf si ta bo sigui pasa kon boso a resolve? E situashon di manera nos ta bisa Espiritu Santo ne ta den tin bia nos a bai den kas di hende ku no no ta kere den Dios mes, hende ku tin problema. Grande ke e ta sinti ku e tur e porta awor ta será, e no ta konfia ni den Dios ni nada, hende ke no ke biba mas tampoko, anto kiko nos ta pidi si nan ta permiti nos orashon nos ta pidi Espiritu Santu yude oi si no den nos mes nos ta pidi Espiritu Santu yude paso Espiritu Santu ta esun ku ta konvense hende de piká de hustisia i de huisio. Anto nos a. Nos a nos a bai den un kas dia pasá, nos a drenta den un un meneer su kas. Anto e ta triste ta konta nos ku e e ta alkoliko. Anto perde ken e tabata un persona na Kòrsou hopi alto den polis. Anto el a perde su famia, el a perde tur, anto pió ainda e ta adventista. Anto el a yora, el a nos a hasi, el a permití nos i hasi orashon ku ne, i nos a pidi e Spiritu Santu yud'é, pasobra e tabata den un oskuridat, i el a el a apartá di Dios. Anto ora ei el a olbidá e Spiritu Santu. Pasobra ora ta apartá di Dios e ta sera porta pa e Spiritu Santu. Anto esei ta un kaso ku ta real. I ora nos a sali for di einan, el a keda otro, el a duna nos danki, anto el a keda ku un fe, no? Esei ta e loke ke men Spiritu Santu yuda. Pues nada nos a mira rumannan, sin Dios nos no ta nada. Sin Dios nos no por hasi nada tampoco. No ni maske cuanto bia nos purba di ya yuda e personanan, pero si Dios no permiti esei sosode, e no ta bai. Tin ora nos tin ku asta puntra Dios, Kon nos tin ku yuda e hende? Pasobra manera nos Juan Xiomara a menshoná, tin bia ku ta pasa onverwagt ku bo no sa si bo sa kua banda bo kue, bo no sa ki bo hasi. Por ta kisas bo si bo ta manera mi bo ta sali kore bai, si bo ta otro tipo di persona bo tin chance di bris keda pari nan. Pues ami tin konservashon ku mi no sali kore bai, so ami ta prome ku mi ta pensa sali kore. Esei ta ami. Pues si hende ta bisa ta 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 bo bisa hende bira malu por ehèmpel, ami ta pensa di sali kore grita i fona el a bira malu, anto awor mi ta para pa mi wak kin tin ku hasi. Pues si mi pidi Señor yuda mi, na lugar di sali kore, por ta mi por a keda para yama un ambulans por ehèmpel. Kosnan ku por sosodé. Bo rumannan? Den momentonan aki nos ta bai ku nos siguiente parti, kual ta kumiensa. Den e momento aki, lo mi ta kier a pidi nos ruman Jackie por mini, by the way, e por a sinta cerca nos persona na mesa berde. Lo mi ta kier a pidi Sí. Ah, mi por haña e papelnan tambe? E wega aki ta unu masha simpel. Den e schrift aki mi tin e numbernan di un te ku 30 skibí. Anto ora ku bo ta na beurt, bo ta bisa e number ku bo ta deseá. Anto na e number tin un opdracht mara. No ta nada difícil rumannan, kosnan ku nos tur por hasi. Anto una bes ku bo haña e opdracht ei, e tarea ei, pa nos por ehersé sea. Abo ta ehersele huntu ku nos, pero abo ta esun ku lo guia nos. Nan a bisa asina. Ok? Mi ta ku mi mi mag tin usa e jufrounan patras di ku nan? Sigur? Ok. E ora ei mi ta kuminsá na e pensa, na e pensa, na e pensa. Mi bai kuminsá ku nos ruman Shomara. Un number di unu te ku 30, kua ruman Shomara ta tin? 26. 26. Number 26 ta ruman Shomara su versíkulo di fortalesa. Mi ta tur kos ku den Cristo mi a fortalesa mi. Filipensenan 4, 13. Mi bisa e kompleto pero mi ta tin fe ku ta asina mi ta sigui move pa e forsa anto e kurashi pa bo rei ariba pa sigui pasobra ta hopi kos tin den bo kaminda ku bo ta bisa a poko di pret pero Dios e forsa ku Dios fe Dios di mi ta ku bo te na final anto ta tur Dios su promesanan ta bèrdat mi i nan bo ta keda hankrá den dje pa bo por sigui pasobra den bo forsa bo ta no tuma mi. Bèrdat. Promé esei ta mi forsa pa mi por sigui pasobra no matter what mi tin ku para tras e kos ku Hesus ba den mi pasobra pa bo no flake pa bo flake sigui Hesus ta duna bo forsa pa bo sigui esei ta mi pensamentu i mi hankrashon ku bo ta bini ami pa mi por sigui. Amen. Danki ruman. Nos siguiente ruman. I tambe, manera di bisa kila, tin un otro tambe den mes Filipenses la mi ta mi ta mi ta anhelá pa bai mas ayá. Ta den Filipenses mes mi ta bisa mi a alkans'é kaba, pero den focus pa bo por alkansá. Sí, ta tur ta huntu. Oké, oké. Nos ruman Eunice, bo number, por favor? 27? Number 27 ta mará na un situashon ku a pone bo disidí pa kual bo ta kolportor awe. Ta tende kon e cerebro ta traka traka. Kiko a kita e situashon ta pone bo disidí ku no, esaki ta e loke mi ke bai hasi? Esei ta e situashon ta pone bo disidí ku esei ta e loke. Ok. Nos ta nashi mais. Ta ke cara. Cual ta e number cu bo ta scoge pa mi? Number tres. Un testimonio di algo cu Señor a haci pa bo e aña aki cu ta determina cu mi ke sigui Cristo. Ayera mi ta tin cu haci un programa di inversion. Mi ta yuda un programa di inversion e André. Anto ta tin hopi dificultadnan cu casi no tabata por haci. Anto ora mi ta desconfia un tiki pasobra mi ta bisa no ta bay hal pa mi por logra haci tur e cosnan cu mi ke haci. Of por e tene cu nan ey pasobra mi ta tin cu cambia cierto cosnan. Dor ku algun hende no ta por ta tin presente. Anto mi no ta tañando ningun idea den mi mente. Anto mi pidi Dios yuda mi, yuda mi, yuda mi. Despues mi haña un mini idea, pero tòg ta tin un buraku den dje ku tin ta tin diferente buraku ku ta tin ku yena den dje pa e por ta kompletamente un programa. Anto djabièrnè anochi, no, djabièrnè atardi na e banda di seis or, Mi tanchi la yama mi, bisa mi ke muchanan por a bin tok. Dus di un manera of otro Dios a obra ke programa a bai. Nos no a hal pa train, pero ku Dios su yudansa e djasabra meinta e programa a bai nechi nechi, tur hende a kòrda nan kos, e a bai nechi galera. Amen, amen. Dios ta bon. Danki Drey. Nos siguiente ruman. Nos ruman Jati. Shete. Number shete. Number shete tambe ta un testimonio. Su ruman por a lanta para? Ora su ruman bini. Ruman Jaki tin un testimonio ku e lo bai tres dilanti. Sí. Mi a. pidi Dios e aña aki ku mi testimonio di di nos bida familiar lo por tabata algu pa bendishoná otronan. Anto Facebook página esei tur eseinan a bin kompotor ku tur eseinan ta parti di dje. Pero e kos ku mi ta haña hopi great ta ku mi mi testimonio por alkansá asta pas pafó di laman, e men otro banda di di laman. Un kaminda un dia mi sinti manera bai hasi wak un otro grup di Facebook kaminda di nan ta hasi orashon. Mi a drenta e nada anto despues a tin dos hende ku a pidi orashon pa nan famia. Mi a puntra nan si mi por private message nan, nan a bisa mi ok. Anto nan tur dos tin problema familiar, un di nan mas ke otro, pero esun ku ta mas ke otro no ta mirando su bendishonnan. Tin hopi bendishon den loke ta sosodiendo den su den su famia anto e no ta mirando. Anto ayera mi a mira un, mi a pone riba mi Facebook tambe, ku nos mester wak e kosnan positivo den nos bida. Nos mester wak e kosnan posi, wak e kos, buska e manera pa wak e kosnan di manera positivo, e ta yuda bo mes tambe. Anto ora mi a mira e kos ei, mi ta pensa e señora aki mester sa e koki, pero komo ta bis'é? Mi a disi, mand'é un app, mi a bis'é, Hello, how are you doing? Anto el a kuminsá papia, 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 papia. Pero e di ku mi, awor ki e ta djis aktua sin spera nada. Mi ta pensa, nèt un bon chèns. Pero mi a manda e, e pensamentu p'e, anto el a gust'é. Anto, plus mi a manda bis'é tambe ku Tin menos no mester ferwagt nada. Anto ora bo no ferwagt nada, bo ta biba ku menos stress, anto bo ta stress otro menos tambe. Anto el a bisa, por fin el a bisa ku e ta resa, anto e ta spera ku Dios lo yuda e situashon pasa. So kada bes e ta manera, dikon Dios ta hasi kila, Dios ta hasi esaki? Pero wak el a bisa e ta resa pa Dios por yud'é. So, mi ta kontento. Manera ora ku mas a konosí ku e hermana aki, el a bisa mi ku mi no tin ku yam'é na su nòmber, mi tin ku yam'é Queen. Pues, mi por haña e number por fabor? No, bisa, pero e hermana a bisa mi yama e hermana Queen, no e na e nòmber. Tres. Number tres tambe bai kaba. Number sinku. Number sinku, hermana su kantika, pues himno favorito. Pues hermana por a kanta pida. I Hesus ku ta yuda asina naturalmente. Basta toka dje ku no sa. Tur mi speransa, mi kantika ta. Tur mi speransa den Hesus I den su sanger derama E ta mi gloria. Tur mi speransa den Hesus I den su sanger derama E ta mi gloria sin igual. O Cristo di nos salbacion. O Cristo Rey y Salvador, Principe di paz y pordon, Principe di paz y pordon. Dikon hermana ta gusta e kantika aki? Nos siguiente ruman ku lo ta bai duna nos sea su testimonio, su versíkulo, su himno òf un situashon lo ta nos ruman. Kua ta e number? Sí. Número ta 18. El 5 también. Sí. Todavía tenemos el número 8. Ok, el número 8. Una motivación que usted puede darle a nosotros. Bueno, una motivación que puedo darles es que siempre estemos, a pesar de toda situación, nos mester ta firme y fiel en Jesús. Fuerte a pesar que nos no está débil, nos fortalece más en Cristo. De toda situación. Nos no pasa en toda situación de maleza, de chico, pero está fuerte en Cristo, pasó, no, no está nada sin usted, pero nos fortalece también Nos queda fiel y firme. Nos ruman Lina. Number 20. Number 20. Ah, number 20 tambe ta un alabansa. Ok. Sinku diesocho. Sinku diesocho. Sinku diesocho ta para riba e promesanan. Nos Marina su kantika preferí ta para riba e promesanan. Kantika sinku diesocho. Para riba e promesanan di Dios, alabansa bo ta risibí di nos, gloria den altura na lo nos kanta, para riba promesa di Dios, para firme, para riba promesa di Dios Salbador, para firme, riba e promesanan di Dios. Digo, pasobra e kantika ta keda kòrda mi semper bai ku mi konfia den Señor su promesanan. Ki ora ku ta ku mi sinti manera Dios a bandoná mi òf mi no ta teniendo su stem, mi tin ku kòrda riba su promesanan ku ta duna mi fortalesa pa sigui dilanti. Nos ruman di Omali, bon bini, bo ta bai ku bo. No tin ku spanta. Loke nos ta hasiendo ta simplemente un parti kaminda ku bo ta skohe un number, anto bo ta haña un opdracht chikitu ku bo tin ku hasi. Sí. Kual tabata? Number ocho, sí, nan skohe kaba lastimamente. Shete tambe nan a skohe kaba. Di e tin talanan bo tin number unu, dos, seis, nuebe òf dies. Number nuebe. Number nuebe ta un un situashon ku a pone bo disidí firmemente, aparte di ku nos sa bo historia ku bo tabata traha na UTS eseinan, pero un otro situashon ku a konfirmá bo ku no ta kolportor mes bo mester ta. Si bo por lanta para por fabor. Seguro. Esun desisivo, na e bisa asina. Tabata tin un Steven tabata ta mes Steven a trese mi den obra. No den kolportahe pero a bautisa. Anto un biaha el a bisa mi wak e testimonio di Ò mi ta konta dos. Ta tin esun ku Steven a manda kual ta di Walter Veith ku na momento ku si na momento ku tabata tin un hende bin drecha su kashi su yu tabata endemoniá ora ku sa bai kas su no bai pasobra tambe ta hasi hopi kos. Na momento ku su yu tabata endemoniá Tabata tin un hende ta bin drecha su kashi na momentu ku ongeveer su yu a bira bon. Anto wende bin drecha su kas, su kashi, Anto hende duna un foyeto, hende tabata un adventista. Anto hende duna un foyeto. No, hende ta, te hende mete su kashi. Anto hende a bis'é, e hende dun'el, hende bis'é ku hende ta un sirbidó di Dios. E di, ok, bo ta un sirbidó di Dios, ku e foyeto wòrdu den kashi. Anto e di, ok, bo ta, e di ku e hòmber, bo ta un foye, bo ta un sirbidó di Dios, anto bo por djis kaba mi kashi pa mi. Anto despues di dos aña tur lokual ku amo ta pasa dor di dje, e mesun foyeto ei ta kopa biu dele. Anto e di dos tabata e promé dia ku mi a bai sali ku Reniska, nos a bai banda di skol di su yu, banda di San Joseph, di BSBO na e entonces. Mi no sa kiko ta nan, mi bai purba wak e ta, ora mi bai purba wak mi di, Testigo di Jehova. Bai kas, bai kas pa kas, mi no duende asina, mi ta hopi será, mi no sa bai wende. Ora nos a sigui kana, kana, ora Denise a drenta den un di e kasnan tabata di mucha, e señora ta wende ku ta wak mucha. So e ta wende wak mucha, ora Denise ta skonti manera drenta den e, bo sa manera bo introdukshon, mi ta sinta aki nan manera, oke, ke koki mi ke hasi? Di kon ki tòg mi ke hasi? Anto mi di no, mi ta bai tòg. Un medio ora, bo sa un medio ora mi bai. Ya, si. Nos siguiente kolportor ku lo bai kompartí un parti ku nos ta hasi number ku ta skohe ta nos ruman Noe. Ruman Noe, kua ta e number ku ruman lo ta keda skohe òf nan skohe kaba? Number dos ta habri, sí. Hey. Un buki, sea di Bijbel of Espíritu Profecia, ku hermana a yega di lesa, ku hermana por a saka sosten for di dje, ku hermana ke kompartí ku nos. Si ruman no por a para tambe, por favor. Laga bini la. Tin p'e. Sí, e buki ta Deseado toda la gente. E buki Deseado toda la gente ta e bida completamente di Hesus. Anto, debí ora bo ke ta manera Hesus, Hesus ta bai ku nos por ta manera dje. Anto bo ta lesa su buki, anto bo ta pidié pa yuda bo pa bo ser manera e. Ya? Pasobra, ya, komo ku bo ta pasando den hopi kos, hopi kos bo ta enfrentá tur dia, anto bo mester tin dominio. Entonces, si bo no tin dominio, bo ta habri. Anto tabata ta bon pa nos por lesa e buki. Deseado toda la gente, te ta un grupo de ela mes ta bisa ku loke ta transforma i cambia nos bida. Ta bon pa nos por lesa e buki ei. Esei ta tur loke mi tin pa bisa tocante e buki Deseado toda la gente. Nos siguiente colportor cu lo bay Comparti cu nos. Ta nos ruman Renista. Ay yo. Laga mi ultimo, no mi ta ultimo di bera. Mi ta ultimo? Si, ya ta ultimo. Nos tin un otro cherry pa e ultimo, no? Oh, laga mi ultimo. Di asina ta di bay papia. Ok, mi tin cu conta un testimonio. No, cua number? Number pa. Cua number? Cua cantica? Cua number? Debe por scoge un number di uno te cu 30. Anto na cada number tin un opdracht mara. Dus no por ta testimonio, e por ta testimonio, e por ta cantica, e por ta. Ah, m'a comprende, E por ok. ta alles. M'a comprende. Ay, number 20. Esan cu ta bien. Number 10. Diesocho. Diesocho. Number 18. No, diesocho no, 19. 19. Sorry. Bo ta bai cu esey? Ah. Number 19. Aha. Así se llama discrambling o kitanto. Bo a comprende. Number 19. Un momento cual Reniska, den e caso aki, a sinti e necesidad di bisa Señor, mi ta give up, anto e respuesta cu Dios a duna Reniska, cu Reniska a tei akinan awor aki. Cua momento mi tin cu bisa? Un ora pasa. Un ora pasa. Lagie nen, ay no. No. Ah, no, ke berde e parti no, bo ta no, mi ta aprecia inmenso, mi ta gradici, no, laat mi pone asina aki, mi ta gradici Dios inmensamente, mi ta gradici inmen Dios inmensamente pa e setup, mi ta gradici Dios pa tur cos, pasobra manera bo sa conoce mi, ami semper ta con mi ke haci mi mes. Anto bo sa, mi tin un tin sa mi no riska boso un por hasi tur kos. Anto e ora ei, e aña aki mi bastante mira e ta nos ta delegeer, no interesá ta no ta ta ami, ta hermana Vivian ku su team, ami programa ta Semi ku su team, anto nos tin e sueternan tambe. Anto mi haña kos ei great, mi haña kos ei hopi great, pero bo mes sa tin sierto kosnan ku ta bai, ta bai manera bo a bo ta bo ta kere ke mester tabata ta. Lo tin un kaminda dor ku bo ta forwagt, ah no e mester ta asina, bo ta bisa. Bo sa bo ta sinti manera e kabeinan ta bira manera asina aki. Bo sa manera koriente dal bo. Bo ta sinti manera bo rosella ta bira kortiku. Pero bo tin ku pero bo tin ku tene kuenta ku no ta tur bia e ta bai manera abo a pens'é. Anto kos por pasa ku nos tur. Dios mester ku bo ta pensa ke ta bai un manera, e kos por pasa ku nos tur. Bida no ta den nos yun su man, Dios e por a pasa ku mi tambe. Anto na e momento ei mi mester a pensa esei. Ora ku ta tin algun cosa ku mi a pensa ku mester tabata ok, ayora mi di, Señor Dios, yuda mi. Pero si nos tin ku wak den e ministerio mes, den su totalidat, den su en general, tabata tin un momento, bèrdat, nos tabata tin un diálogo pa ku un aktividat mes ku mi tabata ke ta tin. Anto bo sa no ta tur kos ta abo tin control di dje. Ami ponele asini. Anto berdad mi ta corda e di di mes no ta tur detaye mi por conta ruman no. Dios pero mi por bisa si e e e debate cu tabata tin manera pastor Cabrera sa dje debate nan ey. Ah anto e e de si a ver si ta mustra bijbel ta berdad. No e ta bin aki. Ah e ta bin ok. Anto den un di e debate nan ey mi ta corda. Mi a bai cas anto mi yunan ku no ta sigur a konosé mi ora nan mira mi ketu ketu asina i nan sa mm ah of nan tende mi kanta mi kantikanan mi so ku mi so asina i kitu asina anto cosa ta tin bia nan ta bisa na cas de ora ku mama ta den e pos ei a mane tur lus a paga sa mane ora kerstboom ta sende tur lus ta paga anto mi ta kòrda e mi ta kòrda e anochi specifiek ei. Di bèrdat mi a yega kas, ma bana rudia, anto mi di, Señor Dios, bo sa tuma kòntròl, pasobra ami su, ami, ami su, mi, mi fortalesa ta mi debilidat. Dus bo ta plania e kosnan bon, bo ta bai p'e kos, dus ora ku mi pensa ta nòrt nos ta bai, kere mi, si Dios no para den, nos ta yega nòrt. Anto ta yega un kaminda ku bo ta mira e kos, bo ta mira e kontratempu, anto bo no tin kontrol di dje. Dus bo ta mira ku, ey, e koki ta stroba mi yega nort, ta nort mi tin ku yega, pero tin e kontratiempunan, anto ta Dios so pasié. Anto ta yega un kaminda ku bo ta bisa, Tata, bo sa, please tuma kontrol pasobra ami ta kla ku e kos. Mi ta done, mi ta done ku e kos aki. Anto ora ku bo ta pensa asina, Bo ta mira un stem suave ta bisa bo den bo kurason, No ta ami a manda bo, no ta ami a skohe bo, ken ta hasié ta abo òf ta ami? Anto mi tin ku bisa pa ku e testimonio spesifik aki sin ku mi por duna tur e detayenan, Dios a obra ku tur e kontratiemponan a bai, anto Ma yega no. Anto esei ta ki men ta asina tantu konsumá. Si mi tin ku bisa ku San Hopi nos no ta kaba, pero ta hopi di. Ta un ku ta den e posishon manera Pastor Cabrera por bisa, anto mi tin ku finalisá ku esaki. Mi ta kòrda ora ku mi no tabata direktor, Pastor Cabrera, mi tabata kans'é komo kolportor, ha Pastor? Anto mi ta kòrda un bia el a bisa mi, el a bisa mi, el di ku mi, Rena, Ora bo ta den e posishon, te ora bo ta sa. Pasobra bo sa ora bo ta den otro banda, tur kos ta pasa asina fásil, no? Pero ora bo ta den e posishon bo ta sa, anto ta asina mes. Mi tin ku bisa, pero Dios ta na kontròl. Dus mi ta gradisí Dios, mi ta gradisí Dios. Nos siguiente kolportor ku lo bai ta yuda nos ta nos ruman Jeritza. Kua ta e number ku nos ruman Jeritza ta skohe? A sobra number unu, number kuater, number seis, number dies, djesun te ku djeshete. 19, Number 1. Number 1. Number 1 ta. Number 1 ta alabansa. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Ok. Jerisa lo por a pas dilanti, por favor? No, no se habla tan de No, ta yen testimonio Jeritza tin. Jeritza su cantica ta cantica number shen, Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, o Dios mi Tata, no tin niun sombra di bira ku bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya. Bo tabata i semper lo keda. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta kontra di bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Dikon e kantiga aki? Netamente p'e palabranan. Netamente p'e palabranan. Netamente p'e palabranan. Dios su fieldat. Kada mainta di nobo, Dios ta fiel. Mi tin seis luna ku mi no ta traha mas. Tur dia di nobo mi ta mira ku Dios ta fiel. Ora mi wak awe mi rinta mi ta bisa e rumannan na mesa ku ora mi wak mi diesmo mi mes no por kere ku tantu sèn a pasa den mi man. El a sòru pa mi haña diferente trabou chikit chikit i tambe dor ku mi ta kolportor part time normal m'a kustumá kolportá ora mi ta prekuenda for mi hasi un kos ku hende mi ta ofresé un buki asina m'a kustumá kolportá. Pues aki aya Dios a habri trabounan chikitu pa mi, mi a traha den un proyekto di sinku dia, Dios a bendiciona mi grandemente, mi nan mi por a entregá prioridat, mi nan mi por a bende buki, mi ta bai boluntario na un dokterskamer, ki ora ku mi bai enanan tambe mi por kolportá, mi mi por ofresé nan buki tambe di forma ei, anto awor ki el habri oportunidat pa mi traha tambe enanan, dus mi por bisa. Otro kos ku Dios ta fiel, anto ku Dios a bendiciona mi grandemente, di manera asombroso, tur dia di nobo kada bes Dios ta sorprende mi. Sea ta manda kaha di kuminda fo'i Hulanda, dos dia ta bel hasié, anto bo mes a ora un kos bin fo'i Hulanda, e kos ta bini grandi, pero awor e montante pa bo tum'é tambe t'ei. Dus e bia aki e hende ku a mand'é e kaha pa mi, A manda e sèn, e sèn a yega promé ku nan a yama mi bisa mi tuma e kar. P'e e sèn a yega te sobra. Asina ei mi por bisa ku Dios ta fiel pasobra sea el a habri un porta pa mi bende un buki, sea el a manda kuminda pa mi òf el a manda e sèn. Anto ora ku mi wak un dia ku mi ta bisa Dios su bondat ta grandi, Dios su fieldat ta grandi, anto tur honor i gloria ta pa El. Pasobra semper mi ta haña, mi ta mira e hermano semper ta kumind'é, pero mi no nunca m'a puntr'é koe mi. Nos ruman Miriam, kua ta e number ku nos ruman Miriam lo skohe? Djesinku. Djesinku ta versíkulo. Sí, djesinku ta un versíkulo. Kua ta hermana Miriam su versíkulo di motivashon òf ku ta duna hermana Miriam sosten? Mi ta bisa versíkulo. Bon, ya, nunka mi sa di mi sa keda den mente e number ku Pero semper ku a ta bisa e Salmo 91. E salmo ku ami a gusta hopi di ora mi a bira dentista. Ora mi no tabata dentista, ora mi tabata yendo na misa dentista, pastor a bisa mi pa mi lesa e Bijbel. Anto mi a bis'é ku mi por lesa e Bijbel anochi ora mi ta lesa e Bijbel, por ta stroba mi den mi kabes ku mi por lesa e Bijbel. Awor ei anto mi a kuminsá lesa Salmo 91. Pastor a bisa mi kuminsá Salmo 91. Anto e salmo ei a duna mi un seguridat ku semper ku mi tabata lesa e Salmo 91, mi mente a respirá. Ma tur kos ku mi tabata sinti miedu tabata Salmo 91. Esei ta mi salmo preferí kompleto. Nos ruman Miriam Salmo 91 tabata ta su sorry Salmo 91 ta su fortalesa. Nos siguiente colportor cual lo ta nos ruman Marlon. Cual number ruman Marlon lo escoge? Number 30. Number 30 ta cay na un motivacion. Si ruman Marlon por duna nos un palabra of un motivacion algo cu ta motiva ruman Marlon cu Marlon por motiva otronan cune. Motivashon ta lokual no ta kòrda kual ruman ta bai dilanti ku ta Kristu Hesus. Normalmente tur lokual ku nos tin pa hasi nos tin ku konsultá ku Kristu. Den Kristu Hesus nos tin nos fortalesa, Kristu Hesus ta tur kos pa nos. Den manera E mes a bisa den Juan diesinku, si mi no tin erá, diesinku sinku, Sin mi boso lo no por hasi nada. Kèmen tur lokual ku nos tin pa hasi, konsultá ku Kristu. Pon'é hasi orashon promé, pone tur kos den man di Kristu. Te ta nos guia. Sin Kristu Hesus, de bòl'e bisa trobe, nos no por hasi nada. Amèn. Danki, Mama Lon. Danki. No siguiente ruman tampoco mi ta conoce nomber mi. Ivette. Ivette, de mama danki. Nos ruman Ivette, cua ta e number cu nos ruman ta scoge? Awor aki mi tin number cuatro ainda, number seis, number dies, diesun te cu diescuater, dieseis, diesshete, diesnuebe, ando cu binti, number dies. Number dies ta. Number dies ta un buki. Mesun kos ku nos ruman Noe. Un buki sea di Beibel òf di profesia ku ta hermana su kuida su motivashon, su sosten. Òf un versíkulo di dje tambe. Òf un buki preferí por ehèmpel tambe. Aki den mi tin mi Bijbel, aki den mi tin mi buki kantika, aki den mi tin mi buki les. Awor mi no por a hañ'el. Mira aki mi mester a bai misa sin dje, pasobra di nuebe mi ta kuminsá mi bor. Anto mi ku binti pa nuebe, kuarto pa nuebe ainda mi ta na kas ta buska telefòn. M'a yega misa, nan ta buska versikulo di Bijbel, ami tin. Nan ta pasa dor di les, mi tin. Kantika dja mi tin a pas'é riba screen. E mi rumannan laga nos tin nos buki les nos Bijbel. Esun ku bo por tene asina aki bo ta den tempu i mester. Bo sa kiko ta yama kuné? Hicimos sí ayer. No, pa ke ora nan lesa e parti Eclesiastes ku la bisa nos eigenlijk tur kos ta banidat. Hopi bia nos ta por hasi masha i pasa tantu kos pero ora repará kiko otro. Anto si nos para ketu Salomon ta mes ta bisa e ta tin masha tantu kos mes. E ta tin kasá e ta tin el a promé el a pidi Dios an sabiduria pa dirigí su pueblo pero a despues ke el a hasi yen kos e ta tin anto el a el a para ketu ora a bisa nos eigenlijk tur kos ta kore tras di bientu. Anto un parti hopi importante laga nos usa Cristo pasobra di Cristo ta ta guia nos anto asina nos por kana mehor. Pasobra hopi bia ora nos kere ku nos tin sè, nos tin outo, nos tin tur kos pero al fin y al kabo si nos tin Cristo nos no tin nada. Primer un parti hopi importante laga nos usa Cristo nos semper bai pa e ta nos guia nos sosten tur momento. Pasobra nos por tin kas, nos por tin outo despues nos ta blo bashí nos tin nada. Anto ora nos tin Cristo nos tin tur kos. Anto esei mi por a saka fuera di tur e parti nan ku kore tras di bientu ke no tin kore tras di outo, plaka, bo tin e plaka pero al fin y al cabo bo no tin Cristo, bo no tin trankilidat, bo ta no tin si bo ta bashí. E parti nan a saka. Nos ta tratando den e parti kulminatorio. Nos tin net, si no ta robes, net un, dos, tres siman ainda, kuater, den un kea, so e ta skonde un ratu. Ku nos ta falta ainda. Awor, e kos ta ku den nan kuater tin dos alabansa mas ainda. Dus ta depende e number ku nan skohe lo bai tin e alabansanan. Pues mi ta kuminsá na esun mas yòn promé, despues mi ta bai esunnan ku mas eksperiensia. Kua number lo bo ta skohe? Number seis? Number seis ta bin, si. Ya ku no ta alabansa pero un situashon pa kual abo lo bisa esaki pone mi ta para pa Dios. Ora bo kaba di pensa so para bati nan por favor. Ke cara. Ok, ora mi a trabai na Sint Jozef, di mes e temporada ei ami a wòrdu skohí pa ta klashoster, mi ta responsabel pa e mapa anto ku e nòmber di e muchanan ku siempre ora ta anda. Total esei mi ta enkargo di dje. Anto ora bo tin e responsabilidat ei bo tin ku zòrg tambe Pa tur mucha ta mita den klas anto pa kuenti ku e les. E abo tin ku observa esei asina ku ora ta mentor ir bo por bisa kiko a pasa anto duna palabra praktikamente pa e jefrouw tambe. Anto e nos ta den examen wey. Anto e manera ki pa kolmo e ta tarda tur bia, e ta papia hopi slow. Si un mucha a suba pelo e di dedica su tempo pa splica e mucha, anto si e cansa el a cansa, anto tambe e ta tuma su tempo hasi su koffie. Ke mente ya bo sa cu practicamente casi henter aña escolar mi no haña les den manera aki. Awor di mes examen ta bini ta ami ta sali perjudica pasobra mi su diploma caba. Awor e muchanan den mi klas tambe no tabata warda, nan a probecha cu se meneer ta sini. Anto nan a disidí ku nan ta bai kon pa for sali di klas pasobra no ta manera pa nan ta un mester pa nan bai den e klase. Anto meneer di, si no tin un mucha mas den e klase i no ta hasi lès. Anto mi klas meneer a bisa e tin un problema ku nan ta stable, stable, stable. Ami ta klas houster, anto den e temporada mi ta hopi bon ku e klas finally. Anto mi a tin dos opshon, pa anotá ku nan tur a stable, anto pa colmo ora mi mentor ir para riba dje òf pa un lag'é bai, anto purba konvensé meneer pa duna ami so lès. Pero manera Dios a manera e kos ku a buta mi Focus den para Dios ta huni ku para ku e bèrdat. Anto e momento ei mi a disidí mi ta bai seka muchanan si nan tende. Si boso no bini den klas, mi ta anotá boso a skuebel. Anto obviously e ora ei ta kos ei mi a hasi, anto nan tur a keda pafó. Anto ku e ta un challenge basta grandi ku mi a ègt disidí ku mi ta para pa Dios. Amen. Amen. Pero ruman, no pasobra nos ta hoben significa cu nos no tin challenge. So nan ta bini, segun mi hasta pa e muchanan di sinku aña mes, so mi tin un par di sobrino na cas cu nan mes cu nan mes ta challenge otro. Wak e lollipop aki, aña por come den dos minuut. Cual no ta e caso, pero dan den nan mundo. Anto esey a pone mi pensa cu imagina bo berdad no, fe chikito bo ta cuminsa haña e challenge nan. Anto mas bo surpasa, mas grandi nan ta bira. Anto si bo no ta para manera nos herman a bisa, bo ta para riba e roca, ora e santo ey ke ta pega bo pia, nan bisa ay di bo. Nos ta bay sigui, nos ta sigui cu nos herman aki nan. Cual ta e number? Mas sobra 11, 12, 11. Yama tampoco no te wada pasa. Nos number 11 ta un testimonio di ruman. Si. Esun ku mas rumannan ta sinti ku lo por motivá nos. Ok. Problemanan hopi serio ku mi tabata tin ku mi bida mes ku mi kas. Anto asina mi tabata pidi Dios tur dia pa yuda mi den e problemanan. Anto pa mi por yega mas serka di Cristo. Anto asina mi a pidi Señor, mi tabata resa tur dia pidi Señor, pidi Señor pa mi Antra mas serka dje, biba mi mas serka dje, anto pa mi yunan tambe por ta serka Señor. Anto asina mi bida por ta mas trankil. Anto asina mi a yega na Cristo, mi a apsept'Ele, pasobra mi a apsept'Ele fo'i chikitu, pasobra dor ku mi no ta por gana, anto asina mi a mi bida a sigui den Señor. Mi a keda ku Señor, keda tur kos mi pasa mi ta pidi Señor, mi ta hinka mi rudia, mi ta pidi Señor yuda mi, pasobra mi a pasa den hopi problema, anto asina. Señor yuda mi anto asina e amor yega na ti. Nos ruman Neisa. Nos tin 22. 22? Yes, un di alabansa nan. Kua numero ta? 5:30. Cantica 5:30, Mi alma ta bon ku Hesus. Djis dos fluit. Ami ami un curiosidad ta wor aki, dikon fluit y no otro cos? Ah ya. Ora mi ta pasa ku Hesus anto ora ei mi ta kanta pasobra mi ta kòrda den muchanan chikitu nan ta kria para. Anto mi ta ta yuda nan wak nan para nan. Anto ora dia di sabat bo lo kuminsá kanta mi ta fluit. Anto e prikichi ta ta fluit for kantika ku mi ta ta soya. Anto ora ku e motivá mi ku mi ta keda fluit ketu bai anto manera mi ta fluit e e. para na e prikichi ta keda pendiente e ta fluit ku mi anto e ta sinti mi bon e ta sinti mi bon pasobra mi no por kanta do e fluit mi ta expresa ku Dios kiko mi ke mende ku mi. La rumannan nan ta bisa nos tur den ta respondi nunka mi a pensa ku malo por a kai ami no kai pa ami cosa ta amazing. Kada un un don. Pasobra mi gusta kanta, anto awor mi a haña un hende ku Dios a duna e don for fluit. So e un otro bia bo ta bin fluit pa mi so. Nos ultimo ruman ku lo bai e ta un di esnan ku tin e alabansa, ma todavia ku mi kaba. Ora ku ruman ta kaba, ruman por a bisa nos e number, por fabor? Mientras ku e ruman ta buska, ami tin un djis un parti chikitu, mas di aña den siman ei, anto un di mi amigunan, nan a, komo regalo, el a bisa mi pa mi lesa un kapitulo di un di e bukinan di Elena White. Anto ora ku mi a lesa e buki, òf e buki, e kapitulo, E tabata papia di e karta di kumpleaños di Elena White pa ku su yu. Anto e kos ku a keda impreshoná mi ku mi ta bisa Fridia, ku mi a siña te ku awor aki, tur hende ku mi mira mi ta manera hasi esaki. Lesa e kapitulo i kualke kos e mi ta buska e nòmber, mi ta kòrda den mi kabes, pero un parti ku keda mi hopi bei, e ta puntra, Den e aña ku a pasa, bo a krese spiritualmente? Den e aña ku a pasa bo a hala mas serka Dios? Bo a bin ta logra bo metanan ku bo a pone pa huntu ku Señor? Anto ègt el a pone mi pensa, do e te abou mi amigu ta bisa mi, Esaki ta e regalo ku ami tin pa bo. Pa e aña aki bo hala mas serka Dios, bo kumpli e metanan ku boso dos, des ami ku Dios huntu a pone, anto pa un dia, segun Señor ta bini, mi por yega e Kanaan selestial. Anto ègt rumannan mi ta manera, Huh! Ok. Echt, echt mi ta mende no, esaki ta e kos. Pues rumannan, mientras nos ta wara e kantika, laga nos kuminsá. So, kuminsá nos ta falta un dos, tres dia mas o menos pa aña kaba. Anto hopi hende ta pone resolushon. Dus, mes ta un bon manera pa bo por bisa, ok, komo tin kuminsá bo aña? Esaki ta e meta ku bo ke logra aki dia 31 di e siguiente aña. Kiko lo bo ke bisa? Epa, mi a hala un stap mas serka di Hesus, òf mi a logra esaki den Señor. Bo rumannan? Nos ruman, kua kantika ta? 86. Kantika 86. An grandi bo ta? Si. Ok. E ta mi kantika tur dia. Mi ta of tur anochi mi amiga ta yama mi of mi linda nos ta kanta Jesse Vida. E bira chilena ei era grandi e ta. Ta mi kantika mi stima masha paso Dios hasi hopi kos grandi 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 pa mi bida pa mi por sa e ta huntu ku mi tur ora tur momento. Pues ora nos tin kantika grandi ku ta nos ta kanta e prome ku kanta ku e koro e ora ei. Komo ke rumannan ta bon te bey nos ta lag'e di keda asina. Señor mi Dios, mi alma ta alaba Bo, Tur creacion ta ensalsa Bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Si mi ker alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta, si mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Tanti un comportó mas escondé atras, anto no a mir'é. Danki. mi ta bai yama. Mi di kuné, e porta di sentro ta abrí. E ta abrí? Mi di kuné, sí. Meneer ke pa mi kana ku e telefòn bai ayanana mientras tanto sí kana bai Vivian. Mi a kana bai, ta tin tres hende ta traha un kos pa nan ku konosé kultura di Boneiru, maskarada pa dia promé di yanüari. Anyhow, a resultá ku nos a muda bai na e sentro ayanana. Mi ta di un grupo di seis hende muher ku mi no ta konosé niun di nan, pero e echo ku nan mes a yuda mi muda di un lugá pa otro, el a hasi shap, forma un teamwork n'e momento, un laso profundo n'e momento ei. Awel nos a pasa un un momento hopi agradabel. Pa ami ta un di esnan, un di e kursonan ku mas mi a gosa den dje. Ku mas ègt mas m'a gosa. Ene muhénan te awe mi tin kontakto ku nan. Nan ta èp mi, nan ta puntra mi. Anto ora ku ku m'a duna nan so semper ora ku mi ta duna mi kursonan mi ta forma un kashi anto ku prioridat aden ku pèn ku e stènsel. Awe ora ku nan a saka ku nan weta e prioridat henter e kòmbersashon a kambia bira spiritual religioso. E nos a pasa asina dushi ku otro. E siguiente siman, djadumingu tabata e kurso di kumida vegetariano. Awor ama kere ku unu ta sufisiente, pero parse ku tin ora Dios su humor ta hopi altu. M'a yega na e sentro, un otro sentro di bario Ambuana e biaha, nos a yega para e promé kos ku e konsershe ta bisa nos, Bon dia, bo sa na esun di Jesunor? Mi di kuné sí. E di pasobra e bisiña ku ta su ku ta tene e yabi di un muchu'e a bini ku e tin e lugar kuator pa Jesunor. Mi di a a atrobe un otro historia kinan. Mi di mi ta bai set up. Mi ta bai set up, pasobra e meneer a bisa mi bin einan. Mi di, sí, pero ta bosnan, ta tin bosnan. E meneer a papia, ku bosnan ta bini dje su nor kiko kiko kiko. Ma set up, nos a kuminsá nos kurso. Kuando algu pa kuater, un muchuenta a kuminsá trese kos di dekorashon pa fiesta. Despues di un ratu, un hobencito ta cana bin cu un telefon, e meneer ta na Corsou, anto e ta yama mi na Boneiru, Vivian, Vivian, por ta kere cu bo por coge bo cosnan, pasobra tin un fiesta nan. Mi di meneer, Dios pensando, meneer Pierre, mi falta dos ora di les. E di ku mi si ta mi falta, ta mi falta. Diku de klaro ta bo falta. Siman pasá bo a hasié ku mi, siman aki bo ta bolbe hasié ku mi. Anto e preta ke siman promé mi ta bisa, Mama sa no mi ta e kobra mi nèt di daño perhuisio. Awèl, na sierto momento el a bisa e frase ku mi ke a tende, Vivian, e bia ki ku bo bini pa taña liber. Mi di kuné, A meneer Pierre, bo ta bisa mi ku e biahe ku mi bin tur dos buki ku mi tin hasi mi ta baña nan gratis? E di ku mi, Si, si, si Vivian, bo ta baña nan gratis. Ya mi tabata henter un aventura i nan a keda sumamente satisfecho para eindana mientras e fecha e fiesta ta tumando lugar den sala grandi nos a di prop den un kushina chikitu anto esnan ku Ku ta mi kusista nan ta para na bentana hasi propaganda ku hendenan den fiesta pa e siguiente kurso. E siguiente señora ta bin atrobe, bo mester tei hopi bon kiko kiko kiko. E mi ta gradesé Dios ku el a duna mi e kurashi di dal un stap, dal un stap den bashí. Anto mi ke kurashá nos pa 2020 nos proba Dios mas tantu, nos tribi mas tantu, nos, nos, nos tira nos kurpa, laha nos kurpa kai den su man, pasobra e por, e por. Porque mi ta bisa un hende, mi no tin plaka tur dia, pero ora ku Señor mustra mi un nesesidat, ku mi bisa, ok Señor, mi ta bai kue al instante loke ku mi tin mester a presentá. Anto mi ke ta mas, mas skerpi ku Señor. Mas skerpi ku Señor pasobra mi sa ku yegando final di tempu ta nos komo laiko kolportornan tin ku tuma e trabou individual den nos man. Segun e don ku el a duna nos, ku ta nos responsabilidat propio, anto hasi loke ku e pone den nos kurason. Pues humano nos tur a skucha kon nos kada uno ta saka nos forsa for di òf un kantika, un versíkulo, un buki òf Situashonnan ta pone nos yega na e pia di Hesus. Mi ta kier agradesé nos kada unu ku a kompartí pa ta habrí ku nos, anto sigui perseverá rumannan. Si esei ku bisa. Pasobra e trabou no ta fásil, pero al final e ta un di esnan mas dushi ku ami ta ami. I na e momentonan aki lo mi ta kier a pidi nos ruman Renista si e por a pas dilanti. Manera rumannan sa, durante henter aña mi ta papia, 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 awe mi ker papia mas menos ku ta posibel. Pero, pero mi tin ku bisa, no tin nada mas dushi ku gradisí, no ta asina ei? Rumannan, mi tin ku bisa, mi ta gradisí Dios un miyon. Awor rato i mas duna esun personal di mi, pero bo sa rumannan, Dios tin, Dios tin plannan grandi pa ku nos den e obra di kolportahe. Asta pa den e planeashon ku nos a bini akinan, bo ta mira konta tempunan ku bo ta haña bo kuné. Pero rumannan, bo ta mirando kiko ta pasando rondó di nos, no ta bèrdat? Mi no sa si na final di 2020 nos por prediká amplio, nos por repartí amplio, ku nos por, sí, sí, ku nos por repartí amplio, kul por ta amplio. Anto, mi ta kòrda ora ku nos tabata bibi, mi tabata tin diálogo ku Neisa, ta algu mi ta den mi kabes ku mi di mi tin ku menshoná awe, pasobra 2020, manera mi ta bisa, ta aña di kolportor un biaha mas. Rumannan, tin almanan ta warda nos. Nos tin ku nos no e almanan ku nos a yega serka dje durante e aña aki, no no a yega serka nos yama nos danki ainda, ta algun nos sa. Pero bo sa kuantu hende bo a hasi diferensha den su bida durante 2019? Ta den shelu lo bo ñe. Awor ki aki nos ta yama danki huntu. Aki nan, e momen, e setting aki. Pero den shelu lo bo ñe esun grandi. Anto, rumannan, e ta importante pa nos drenta 2020 ku ta 12 luna mas, 366 dia. Ke men lo bai tin 366 dia nobo pa nos hasi un diferensha. Si bo pue un dia pa kada un hende pa kada un di dianan ei, nos kada un di 365 hende pa nos yega serka dje pa hasi un diferensha di un manera òf otro. Pero e diferensha ta abo mester tin e konvikshon. Nos ta sinta akinan pa yama danki, gradisí Dios huntu un biaha mas, pasobra Dios no ta buskando kantidat, rumannan. Dios ta buskando kalidat ku konvikshon. Ora Gideon mester a bai guera, e ta tin kali, e ta tin kantidat promé. Pero di kantidat kuantu el a kaba na dje? Treshen. Treshen. Anto Dios ta buskando, rumannan, kalidat. Anto kon nos por sa si nos ta e kalidat ku Dios ke pa nos ta? No di simplemente asistí na nos reunionnan so, pero ora ku ta fuer di nos reunionnan, fuer di nos aktividatnan, abo den bo mente na kas, ora ku bo tin ku sali, kiko ta e konvikshon ku bo tin den bo kurason ei? Ora ku bo no tin gana di sali, lo bo sali bai buska e hende manera si bo sa sigur kende tin doshen e lo ta warda bo? Pero si bo sa kende tin doshen lo ta warda bo, bo ta bai mesora. Mira ke bo ta move shen liter pa bo bai. Si bo tin un kolektá serka dies hende doshen florin pa bo. Pero awor ke bo no sa. Bo paña muchu mas ke esei, bo no sa. Pero kon e konvikshon paden ei ta? Den mi kurason mi ta konvensí. Ruman hopi por fabor mi ta banda hopi na serio ku e parti aki pasobra esei ta importante pa e plannan ku nos tin den 2020. Januari lo mi presentá e plannan ku nos bai tin, so awe ta gratitut. Pero e ta importante pa mi pa boso por para ketu aki par di dia nos waya e página nobo di 12 luna ku 365 dia. Ta representá 366 alma, bo ta streka liá. Anto ora ku bo para ketu na dje, no rumannan, si abo paden aki no tin e konvikshon ku si mi no sali awe, un alma bo bai pèrdí pasobra ami no a hasi mi mes disponibel pa Dios su kousa, bo tin un problema. Mi tin ku papia akinan pasobra nos tur ta yama. Si bo ta yama, ya. Pero bo ta yama. Nos tur ta yamá, dus nos no tin opshon ku no ta di alkansá e hende den e forma ku Dios a yama nos kada un pa alkansá. Esei tambe ta e kos, nos kada un tin un sistema, diferente método, pero ku e mesun ophetivo. Anto pa na final di 2020, ora nos yama danki, nos kòrda ma alkansá, Dios a usa mi pa e por alkansá 366 persona di un manera òf otro. Pasobra esei nos ta yamá p'e, ruman. No tin sentido pa nos gradisí, yama dank, hasi tur invershon, anto ora nos yega shelu ta un gota, un strea so nos lo por tin, pasobra bo ta yega. Yamá pa ta un kolportor ta un privilegio. Sea ta ku klas di kushina, Facebook, kas pa kas, otro métodonan ku nos tin. Mas nos tin yen método otro pa pa presentá otro aña ku Dios ke. E método ku Dios a yama bo p'e pa bo usa, importante ta pa bo bisa kada dia, kada dia ku pasa, Tata tin un alma ku mi tin ku alkansá. E konvikshon ei bo mester tin. Anto ora ku nos ta ku nos gira bèk otro aña ku Dios ke, bo tin un alegria. Si bo haña e sintimentu di tehi ora bo lesa mi app Kira Trobe, ya kaba bo sa kon tur tin. Pasobra rumannan ta nos tin ku hasié, òf no? Bisa mi. Mi tin rason òf mi no tin rason? Ta nos tin ku hasié. Dia ku mi no ta ei mas, ken ta hasié? Ken por kambia e konsepto den iglesia? Ta nos, òf ta ami so? Mi so por bai prediká, pero ta ami so ta bai kas pa kas? No. Huntu nos ta sier. Awor si bo mira mi app di gira, bo ta ku alegria drenta grei, bo tin e konvikshon. Pasobra e ora ei bo ta kòrda, ah danki, e ora ei bo ta kòrda, ora ku mi bai e gira ta pa mi hasi diferente e ruman su kabes. Asina bo ta ku, bo ta ku e alma afó, bo ta ku bo miembronan mes. Kambia e konsepto den nan su kabes. pa nan por balorá lokual ku nos ta hasi i pa nan por komprondé e balor di trabou pasobra ora ku no por kumpra ni bende mas e kolportor lo pasa dor. Pero si awor ku nos tin djis e nòmber so, kere mi. Nos ta e promé ku nos pone ora e tempu yega. Dios a duna nos kada un pa pidi. Pero awor aki nos tin ku gradisí Dios pa e libertat. Nos tin ku gradisí Dios pa bida. Gradisí Dios pa e kompania huntu. Pasobra nos kada un ta representá 366 alma den 2020. Inklusive ami. Bo ta ei ku mi? Nos kada un, di un manera òf otro, sea ta via telefòn òf personal, ta representá 366 alma. Un alma pa dia pa bo hasi un diferensha den dje. Anto den shelu, Dios ta gradisí nos. I ku e palabranan aki, mi ke introdusí Pastor Cabrera. Pastor Cabrera mi sa ku no papia ku kos ku I mi tin ku gradisí Dios rumannan den Pastor Cabrera ta bini dilanti. Normal tur aña nos tin nos administradornan huntu ku nos. Awe nos tin otro persona huntu ku nos, nos Pastor Cabrera. Mi tin ku bisa rumannan, Pastor Cabrera ta un di e direktornan ku mas matraha kuné ora mi ta hasi kolportor, ha Pastor? Te mas kansa. Sí, ora ku Dios a yama mi na 2005. M'a traha e promé lunanan ku Pastor Albert, despues m'a traha ku Pastor Kook kuater aña, despues Pastor Kook a bira presidente, anto ku Pastor Cabrera shete aña. Ha, Pastor Cabrera? Sí. Mi ta gradisí Dios, mi ta den nos programa di gratitut, mi ta gradisí Dios a Pastor Cabrera pa tur su pasenshi ku e ta tin ku mi den e shete añanan. I mi tin ku gradisí Dios, Pastor Romano, wak. Nos ta representá 366 alma. Nos a bisa, nos ta den gratitud. Mi tin ku gradisí Dios spesialmente pa mi tres kriaturanan. Pasobra rumannan, si no ta pa mi tres kriaturanan, mi no por ser persona di seguridad. Pasobra kere mi, nos tur tin famia aki. Bisa mi bèrdat. Dios mali, si bo yu tin un doló, bo por funshoná? Yunika, Wanneer mi ta mira, bo por funshoná? Marlon, si bo famia, bo un famia di bo mala Nila tin un doló, bo por funshoná? Mañana abo. Vivian, un ko pasa se ku yuli bo por funshoná? Ah, hermana Miriam, abo, Nelly. Bisa mi akinan ken por funshoná si nan yunan ta den kaminda di pèrdishon òf tin un problema, tin un doló profundo. Bisa mi ken, Isa ma. Òf no? Pues mi ta gradisí Dios pa Xiomari, Shorina ku Danny i tambe pa Leina. Tambe ku ta huntu ku nan. Klaro, Leina mi ta laga bo afó, mi ta laga bo afó. Pasobra ruman, di bèrdat, ta nan ta mi fortalesa. Despues di Dios, ta mi famia ta fortalesa. Mi no ta e hende pará bo san dilanti aki si no ta pa mi tres yunan. Mi ta gradisí Dios pa nan. I manera mi a menshoná, Pastor Cabrera, mi no ta kita mas tempu fo'i bo, Pastor. Danki pa ta huntu ku nos. Danki pa tuma bo tempu bini riba bo dia liber. I ku awe mi por ta direktor, danki na bo pasenshi. Sí, rumannan, ta bisa e ta hopi importante, Reniska, pa hasi orashon pasobra. Kiko boso lo pensa si tur mi yunan bira malu? Pasobra Reniska a bisa ku ora ku un yu ta malu, bo ta sinti bo suak. Anto ami ku tin un multitut. Pero un den nan ta fortalesé bo si tur bo ta e pareu. Ok, rumannan, masha masha danki pa e invitashon. Dios bendishona kada un di boso. Awe ta un dia espesial berdaderamente. Laga mi bisa a mi hermanita Emily, Emily? Hazel, Hazel Zen ku su fam, e kòrda ku mi ta henter un kolportor. Mas ku mi no a duna testimonio einan, pero awor si mi ta duna. Un kolportor. Ok, ban hasi un palabra di orashon. Mi ta kere ku ta nesesario pa nos kuminsá un palabra di orashon. Nos ta kinan te cuanto renisca, ke mi parti ta dos ora mas o menos no mi, pero mi ta bay resumie solamente, pero mi ta bay resumie solamente na dies minuut. Bon, nos ta bay, nos ta bay haci oracion, lanta para. Ok. Eterno y bon Dios, cu ta biba den alturanan di cielo, Señor, bo nomber sea santificado riba semper. Tata di amor, di un manera spesial nos ta gradisí bo inmensamente pa e manera kon Señor a permití e grupo di hòmber i muhèr ku a bini akinanan, Tata Santu, ku e propósito di gradisí bo, Señor, pa tur loke bo ta nifiká i a hasi den nan bida. Awor, Señor, lo nos a bai un parti di bo Palabra, nos a sigui kuné. Nos a pidi bo, Señor, pa bo grasia, bo amor i bo Spiritu Santu lo por guia nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos a por sinta aki un versíkulo, un versíkulo den Beibel den un Tesalonicensenan, e ta marka Scriptura. Sí. Un Tesalonicensenan capítulo 5, versículonan 16 i 17. Un Tesalonicensenan. Sí, E ta hermana bisa, Rese. Regosihá semper, hasi orashon sin stòp. Aha. Sigui, te 18. Sea gradisido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Amén. Amén. Mi rumannan, mi amigunan, kompañeronan den e bataya, den e lucha, mi tin e siguridat ku kada un di nos akinanan sa, kada un di nos akinanan sa i ta konsiente di e situashon ku for di kuminsamentu di e aña aki a presentá den nos pais. Na Kòrsou. Kada un di nos ta konsiente. Rumannan sa ku ami kada bes ku mi tabata mira ku mi kasá ta interesá pa kumpra koran, skucha notisia, e kos aki tabata kansa mi un tiki. Dikon? Pasobra ami ta bisa bo ta skucha tantu notisia, tantu kos, bo ta biba ku mente tormentá. Pero, bo a bin komprondé ku esaki ta nesesario pa nos por ta al dia, pa nos por komprondé i mira e tempunan, e situashon kon e ta bai. Pero, no a sorprendé nos ku e notisianan aki ku ántes nan tabata internashonal, awor aki nan a bira nashonal. Pasobra tempunan ku ántes aya tabata difísil, Tempunan di crisis awor nan a bin den nos media, den nos caminda nos ta. Crisis ta un situacion grave, e diccionario ta bisa, y decisivo cu ta pone na peliger desaroyo di un asunto y proceso. Ke ta un situacion. Si nos por definí esaki, nos ta bibando den un situashon kaminda kada dia tempu ta bira difísil i trabahoso. Kisas kaminda bo ta sintá e gana den bo kas, kisas bo no ta sinti el. Pero e hecho ku bo no ta sinti esei ta nifiká ku e no ta ei. Bo sa dikon bo no ta sintié? Pasobra Dios ta permití pa bo no sintié. So Dios ta para na nos banda. Ke tal ku Dios lo no tei? Boso ta kòrda tempu ku e pueblo di Dios tabata den e desierto? Anto dado momentu nan a di nan a bin rebeldiá i nan a bin papia kontra Dios i kontra Moisés. I na momentu ku nan a bai papia ku e bestianan, e kolebranan a bin morde kada un di nan, te ora nan a bin komprondé e nesesidat ku nan ta tin mester di e di e kuido di Dios. Tantu biaha Dios tabata kuida nan den tur e desiertonan e kaminda tin hopi bestianan. Asina Dios ta kuida kada un di nos, kada un di e kolportornan ku ta sali sin sa kiko nan ta bai haña den nan kas. Mira aki, si mi kuminsá papia di e kosnan di loke e kolportornan a papia den e tempu aya, inkluyendo Renisca tambe, ku nan a trenta den, ta bai bisa bario, den algun lugánan, i nan ta haña poko hòmbernan ku men rasta lomba sunú, ke men anto tin biaha sa na serbet. Ha? Anto nan ta mira situashonnan hopi ferpelu, pero ke a skapa nan? Ta Dios mes. Bon sa intenshon di nan di ningun hende. Tin biaha ta bisa bo bin paden, pero nan no sa ki intenshon nan tin. Pero riba tur e kos aki, mi rumannan, nos tin un asuntu awor aki. preokupante ku ta e e problema ekonómiko, polítiko i sosial ku nos ta biba. I kisas esaki, abo komo kolportor, kisas lo bo por kompará esaki ku loke abo ta hasi. Niun di e menasanan aki lo mester ta asina fuerte ku lo kita bo e deseo di bo hasi loke Dios a yama bo pa bo hasi. Ora ku nos komo siguidó di Hesus ta esperimentá situashonnan inkómodo den nos bida, esaki mester ta un push pa sigui padilanti pasobra kumplimentu di profesia e ta kumpliendo. Esaki ta kumplimentu di profesia kaminda Mateo 24, 21 ta bisa ku tempunan trabahoso, momentunan difísil ta loke nos ta bai esperimentá e dianan aki. I ki privilegio asina grandi nos lo tin! Dikon? Pasobra esunnan ku a bai promé ku nos, nan lo a deseá di biba e tempunan aki. Nan lo a deseá. I si Dios ta asina ku e ta permití pa nos por biba den e tempunan aki pa enfrentá, e sa dikon. Mira mi ruman, awor aki e testimonio, mi testimonio ta bini. Tempu ku ami tabata sali pa bai kolportá, no kere ku kos tabata fásil. No kere ku kos tabata fásil. Pa di promé, laga mi bisa boso un kos. M'a lanta ku mi famianan ta tin negoshi. Patras di un tomba konstantemente bendiendo. Bon bendedó. Pero mi tabata odia e kuater. Mi tabata odi'el. Dikon? Pasobra esaki tabata tuma tur mi tempu. Mi ta tin libertat pa mi bai hunga ku e otro muchanan. Na universidat. Ora nos a bai n'e lesnan di kolportahe, mi tabata bira malu tur bia. Tur bia mi ta bira malu, tur bia. Tur bia mi ta malu ku ta bai, ku nan tin ku bai trese mi, mi bai pone mi riba e kama. Anto ora ku e programanan di kolportahe ta kaba, e ora mi ta bira bon bon. Mi no sa dikon. Masha straño mes. Pero sorprendente ta ku. Ora ku ni sikiera nos a kaba gradua, ya nan a bisa asina, Dios a yama mi pa mi bira direktor, no kolportor no, direktor di kolportornan. A mi por komprondé ku nan aki, a mi por komprondé, a mi por komprondé. Anto e ora ei mi ta bisa, Señor, pero kiko mi ta bai hasi? Kuantu bia mi a ninga Dios? Masha hopi mes. Awor mi tin ku bai Atendé un kos ku mi no gusta. Mi rumannan, tur hende ke ta na kas, tur hende ke tin fasilidat di di sosegá, tur e kosnan aki, pero Dios a yama bo pa algu spesial. I ora ku bo ta respondé pa hasi algu spesial aki, esaki tin su konsekuensianan, tin su desafionan. Ta tin tempu mi ta sali henter di siman, pero fin di luna mi ta hari. I mi ta gradisí Dios. Rumannan, kada un di nos sa ku tempu ta kortiku. Pakiko? Pa benefisio di esunnan ku ta kere. Dios ta duna nos i ta manda angelnan pa duna nos forsa pa asina nos por sigui dilanti. Na final di e tempu, kada un di nos solamente lo bisa, Señor, danki. Señor, danki pa tur kos. Danki pa e tempunan malu i danki pa e tempunan bon. Pasobra si no tabata pa e tempunan malu, seguramente lo mi no ta tin un speriensia pa mi por konta otronan i por animá nan. Tempunan bon ta e rekompensa ku nos tin di por biba i hiba un kaminda fiel na e kosnan ku Dios a pidi na nos. Dios sa kada un di nos su sufrimentu, nos nesesidatnan. Dios sa tur kos. Nos no mester desesperá, mi ruman. Paso dia ku ménos bo pensa, meimei di bo preokupashonnan, Meimei di bos di bo nesesidatnan, Señor Su grasia ta wòrdu manifestá riba bo. Si tin un kos humana ku nos tin ku hasi, nos ta bai lesa versíkulo atrobe. Lesa versíkulo atrobe. Regosihá semper. Hasi. Guarda, regosihá semper. Sigui. Hasi orashon sin stòp. Sin stòp. Orashon ta e manera kon nos ta spresa Dios nos sentimentunan, loke nos ta men, E Señor, ai, e kos no a bai bon. M'a pensa sigur sigur ku tur e tempunan ku m'a keda papiando ku e persona aki, seguramente lo mi saka dos tres pedido. I aunke esaki lo no sosodé, sabi ku e simia keda sembrá einan. Duna Dios danki pa esei tambe. I kiko ta sigui bisa, hermana, pa nos terminá? Sea agradesido den tur kos. Sea agradesido den tur kos, mi ruman. Mi tin último parti akinan pa finalisá. E ta bisa, Dios ku a manda nos pa hasi e obra aki di un manera maravioso, E lo sabi duna nos e forsa nesesario pa sigui padilanti. Rumannan, no hala tras. E solo ta kima. Mi no kere ku e solo di 2019 lo tabata mas fuerte ku e solo di 2020. So, segun e profesia, segun e komentarionan, nan ta bisa ku solo kada dia ta mas serka di e tera, berdad? Ke men 2020 solo lo kenta bo curpa un tiki mas, berdad? Anto hende no ta interesa mas tampoco pa loke ta bon. Ok? Kisas algun ta bisa mi no tin auto. Tempunan lo bira cada dia mas trabahoso. Pero bo sa dikon nan ta bira trabahoso. Su profesia ta kumpli. Dios sa di nos nesesidatnan, E lo supli tur. No kansa di yama Dios danki. Sea semper kontento. Señor bendishoná kada un di boso i ku di henter boso kurason boso por yama Dios danki. Danki Señor pa loke bo a hasi ayera, danki Señor pa loke bo a hasi awe meinta, danki pa loke bo a hasi merdia, danki pa loke bo a hasi prome ku mi bai drumi. Señor bendiciona bo ricamente cu su paz, cu su amor, su bendicionnan lo por ta riba bo, riba bo yunan, riba bo descendientenan y riba hasta bo amigunan, especialmente riba bo clientenan, riba bo clientenan. Siña yama danki Jehová. Bo sa kon dushi un hende ta sinti ora bo yam'é danki? Masha dushi mes. Pero bo sa kon desastroso un hende ta sinti ora ku bo keda sin bis'é nada? E no ta bon. Si bo ke hasi un kurason kontentu mas 2020, kuminsá praktiká yama danki. Hasta pa e glas di awa ke ta duna i hasta pa e oportunidat ku por drenta den e kas. Dios bendiciona boso. Ok rumannan, pastor danki cual nos a gradici pastor. Manera nos ta mira cu nos tin nos kelki, nos tin nos kelki, ki ora kico nos ta haci cu kelki? Normal. Pakico nos, awel si, pakico nos ta usa e champaña? Si. Exacto, pakico nos ta brinda? Nos ta sí, hopi bia nos ta brinda pa fin aña pa gradisí Dios. Ora di kasamentu nan sa brinda di diferente evenemento di gratitut hopi bia nos ta yama danki. Pero mientras tanto ku nos ta wak nan promé ku nos bai brinda, segun mi tabata sintá einan, mi tabata pensa ora ku mi tabata kolportor, Mi tabata hasi tur reportahe full time pasobra manera rumannan sa tur hende sa e parti aki pasobra bo ta ripitié bo ta ripitié pero no sa bo ta pone kord'é. Fe ku mi 21 aña mi a keda traha full time den e trabou aki. Ami no konosé otro kos. Ta. Awor aki ultimo aki mi ta tin e mi ta coriendo e bus como part time mi yunan sa haci esey ke men constant colportahe. Anto ora cu fin a yega mi tabata tin e sistema bo sa manera awor aki nan tin e Santa pensa pa nos por pa bo sa pone tur e numero di telefonnan aki anto manda mensahe pa nan fin aki. Danki pa boso kontribushon. Danki pa boso esfuerso. Sa kon grita ku lo ta pa bo kliente? Awor si bo no por servir di telefòn, ya lo bo tin ku hasi e kaminda largu pa personal a lo ménos. Bo sa dikon? Pasobra e ta trese un kredibilidat serka bo mes, serka e kliente. E ku e duna, e ku a yuda ami tambe, e klientenan tabata keda kontentu ku mi. Ora di fin ai ku mi tin ku entregá buki, semper tin un kos leuk. Anto sin ku nan tin ku paga, hè. Sin ku nan tin ku paga manera nos aki na e event aki na na kon ruman ta sinti na dje? Of no? Ta great ku nos ta huntu aki na awor bo ta imagina bo e kliente ta p'esei bo ta mira birgen di pou koiman ke lugarnan aki pasobra nan ta haña kalender nan ta haña algu chikitu. Hende ta gusta haña kos gratis. Anto si bo sa por inverti den por e klientenan ku ta paga fiel. E klientenan ku ta fiel kliente di boso, duna nan algu chikitu, invertí, bo ta haña bèk. Bo ta haña bèk. I nos ta ban brinda. Nos ta ban brinda huntu pa nos por, e motibu ku nos a brinda ta pa nos por gradisí Dios na promé lugá, gradisí Dios pa e klientenan, gradisí Dios pa e echo ku el a usa nos pa su kousa. I mi ke gradisí Dios tambe pa nos tim di kumshana ku a kushiná e kuminda ku nos ta ban kome un dia, pasobra mi ta makina den sa gor e tur ora nos ta ban kome. Ta despues dje bini su rumannan. Nos tin ku gradisí Dios pa e tim, nos tin ku gradisí Dios pa Steven akinan ku ta graba ku rumannan por wak riba nos Facebook page. Nos ta gradisí Shurenkle pa saka e potret, gradisí José tambe pa e Josué? Josué? Josué. Nos a gradisí Josué pa e músika, e tim di komisionamentu ta hermana Vivian ku su tim. Nos a gradisí Dios pa e tim di e waiter, ha, nos a gradisí Dios pa Semi ku ta tin e programa. Anto huntu nos ta gradisí Dios. Ah, danki. Laga nos lanta para rumannan. I randomly, lié lié, kada un hende ta bisa un frase so. Pakiko un frase, rumannan? No, no testimonio. Frase. Pakiko bo ta gradisí Dios pa tur huntu nos por brinda pa finalisá? Nos a kuminsá na seis. Salbashon. Providensia. Sheritza. Ah, José. Sorry. Hablé? Bida. Bida, hermana. Pa Dios su amor, Yeritza, Xiomara, Steven, Bida, Pastor. Tur e colportornan. Amor, su amor. Bendicion. Famia. Sabiduria. Su amor. Famia. Pa tur e bendicion cu el a duna mi. I ami ta gradisé Dios ku el a usa mi ku tur energia, ku tur lokual ku mi tin na su kousa. I huntu nos ta brinda i gradisé Dios.